morning po, SFCA Church, especially an aton mga online viewers. Welcome po an aton Sunday service. And it's an honor again to stand before you to preach the Word of God. In our culture nowadays, mga kabugtoan, productivity is always a good thing. Gusto naton permi kita productive, right? And we strive to be constantly occupied. In order for us to be productive, we make ourselves constantly occupied with many things, to do more, to see more, and to be more. Oftentimes, we fill our weeks with straight classes, di ba? Duro-diretso an klase. Ako, from 7 to 7 na klase, grabe ito nga paghinakan. And it's very tiring and very exhausting, mga deadlines and even family responsibilities. We tend to be overplan. Nag-overplan kita pero under-relax. Ungod ba hiya? Damo na't mga plano an ginbibinuhat, pero guti la an time to relax and rest, because being in the busy mode makes us feel important and useful. Nasiring kita danay, "Productive ako yana nga adlaw kasi kadadamo na akon napasa, kadadamo na akon nahimo ha opisina." And that is equivalent to being productive. Oftentimes, this notion makes us also believe that God wants from us is more. Danay na gin-notion gihap naton na hi Lord, damo niya gini-require ha aton. An damo nimo gini-require imo kalugaringon. Dapat mas influential ka ha social media, dapat mas confident ka ha stage, dapat mas talented ka, ngan dapat mas damo it im kwarta para gamiton ka han Ginoo. But these notions that I have mentioned are not correct. The truth is, God doesn't require you to be more and to do more. For Him, less is more and few is much. So today, if you feel empty, kon yana nga aga, you feel pressured, losing hope, and having some self-thought that you're going to end your life, and having some self-thought na ginko-compare nimo an imo kalugaringon ha iba nga tawo, what God requires you today is your little faith, your little hope, and your little motivation to continue. Even what is left of you this morning, ighatag ha Ginoo. Nga na-reveal na an aton theme yana nga aga. An title is The Least But the Best, found in the book of Mark, chapter 12, verses 41 to 44. I have used New International Version of this passage. Jesus sat down opposite the place where the offerings were put and watched the crowd putting their money into the temple treasury. Many rich people threw in large amounts, but a poor widow came and put in two very small copper coins worth only a few cents. Calling his disciples to him, Jesus said, "Truly I tell you, this poor widow has put more into the treasury than all the others. They all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything, all she had to live on." So may God bless the reading of His Word. Ini nga passage, remarkable hiya akon kasi during han last December, gin-preach ini ni Ate Jessa ha worship team. Tas, nagdara hiya sobre. May dara pa sobre. Tapos gin-test niya kon hin-o an may pinakadamo nga mahahatag. Di ba? Grabe ito nga test han iya preaching. Well, this is also parallel to our passage yana nga aga. But to give you the context of this passage, mas maupay kon may-ada man ta, where was Jesus at this time and what was happening in the land of Israel? It was the middle of the last week of Jesus' life on earth, just before the Passover. Kon naalala niyo, Jesus was riding the donkey or colt to the festive welcome of the common people. He was welcomed in the land of Jerusalem. Other than riding the donkey or colt, Jesus was also teaching in the temple. Habang nagti-teach hiya, he confronted a lot of different factions who spoke and plotted against him. Hira hin-o ini nga mga factions who went against the teachings of Jesus? They are the Sadducees, they are the Pharisees, the Herodians, the priests and teachers of the law. Many to one. Imagine, ano, hi Jesus Christ, karadamo na against han iya teachings. And they were just listening and listening, and they wanted to plot something of what was Jesus was talking about. Karadamo an mga grupo nga nagpa-plot against Jesus. And the worst was, they wanted to kill Jesus. They were plotting to kill the Messiah. But each time, each time ginbabara nira hi Jesus, Jesus evaded their traps and revealed their ignorance of the Word of God. Hini nga mga teachers and leaders that I mentioned, they loved their position. They didn't have regular salary kasi an ira pinaka-compensation of their service is from the tithes, the offerings that the common people were putting ha ira mga collection chests. They did not get paid a regular salary, but were supposedly supported by the offerings. Pero napansin ni Jesus that these teachers, these leaders of the law, of the religion, of their religion, Jesus accused them for exploiting the widows. Gingagamit nira an widows to gain money. They pressured the women to give them property, and they forced them to pay to the temple with large amounts of offerings. So they used their position to gain and earn money. Ginhimo nira nga business an ira position. Jesus saw the hypocrisy of these religious leaders, and he emphasized nga an klase nga mayda hira, an ira faith is dead. Patay an ira pananampalataya ha Ginoo. And while Jesus was in the temple, just adjacent la to the collection boxes, he saw one person who caught his attention. While many were throwing large amounts of money to the offering boxes, there was one who catch the attention of the Lord Jesus. To start, nasiring ha verse 41, he sat down opposite the place where the offerings were put and watched the crowd putting their money into the temple treasury. Many rich people threw in large amounts. You picture the scenario. The city was really crowded kasi magkakamay-ada na hin Passover celebration. And people from different parts in the Middle East were visiting Jerusalem to visit the temple. You will be expecting rich people throwing in large amounts. Okay la sana kon mag-offer ka, hano, nga diri damo an tawo kasi diri mapapansin an kaguti han imo ginahatag. Ata kay damo an mga rich people who traveled here and there to Jerusalem to offer their sacrifices. In Judea during the Roman period, duduwa la an ira social classes. It's either you are rich or you are poor. But yana, tutulo an aton social classes. O, may-ada pobre, may-ada may kaya, ngan may-ada mayaman. Hain ka man didto ha mga social class? Are you poor? May kaya ka? Nakakaya pa? Or mayaman ka, di ba? O, hin-o dinhi an may-ada na kotse, may-ada na motor, hala, wow. May paralit hira, or an iyo sweldo, six digits na an iyo mga sweldo. Mga kabugtoan, these are example that during those time, an intention han mga tawo to put something on the offering boxes were to announce to people that they are giving large amounts to God. Kon an una nga panahon is yana, may masiring ito nga, "Adi an akon 100,000 pesos akon ibubutang, ha?" Ata kay may-ada diri tipapirdi, hano. 100,000 la imo, at 500,000 na diya. Di sulod niya. Imagine kon asya ito nangyari dinhi ha church, di ba? Nakakadadamon sobre, di, nakakadadamon. Kada uno kwarta, praise God, kon sugad hito. But Jesus observed that they were not actually giving that with good intentions. And later on, we will know the reason why. Why the Lord condemned their offering. Asya ini an picture han temple ni Herod, the second temple. The Gentiles' courtyard is allowed hiya para han diri mga Hudyo. So these are the courtyard of the Gentiles. So you will be expecting a lot of people with a lot of races nga different parts ha Middle East nga na-visit, nga naadi an aton temple. Ito nga time, when Jesus entered Jerusalem, di ba, ha movie, Jesus was ruining the tables, ginkukuan niya an mga table han mga merchants, an mga money changers, ginpanhapil niya, nag-inisog hiya kasi waray na an worship ha ira. Puro, ginhimo na nira an temple as a business place. Zooming in is, di ba, adi an the Gentile courtyard. Adi an aton setting yana, ha sakob han temple. The gate beautiful is where it is opposite to the women's courtyard. Hini nga women's courtyard, aanhi dinhi an mga collection boxes. And it was here that Jesus sat with his disciples. It was in between the courts of the Gentile and the courts of the women. Usually, it's the place where you could find women, and sa women's courtyard. It was here that Jesus sat on a bench, people watching. Babaga hini ni Jesus han researcher. Nag-field work hiya. He was observing those people nga nagpu-put han ira mga offerings han boxes. Ano ba ini nga mga boxes? Let me show you an example of these collection chests. An tawag ha iya is trumpets, kasi an iya shape are like trumpets. 13 ini hira nga nakabutang ha women's courtyard. They often called the trumpets because the shape han ira hulugan is like a trumpet. Didto mo igbubutang. Ngan metal ito hiya. Kon coins an imo dara-dara, malalaman kon pira an imo ginbutang. Ay, ting, di ba? Wala, usa la an tumunog, usa la niya gin-offer. Pero pag daw, ting, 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 mayaman ka. Di ba? Pag duwa la ngani, makaklaro talaga hiya kon pira an imo ginhuhulog. Sugaron ta dayto dinhi ha church. Ginsubad. May-ada hiya 13, kay ano 13? Chests 1 to 3 were for taxes. Kon magbayad ka tax for the current year and the previous year, didto ka mahulog. Chests 3 to 7 were for collecting funds. Ngan asya ini an mga sin offerings han mga tawo. Kon naalala niyo, when Jesus was 40 day old, 40 days after Mary born Jesus, Mary and Joseph, together with the baby Jesus, went to temple. Ngan ano an gin-offer nira? Dali, may mag-Bible quiz Christmas party. Ano an gin-offer nira? Turtle doves, di ba? Turtle doves an gin-offer nira. Kay ano man turtle doves, diri lamb, kay sin offering man. Turtle doves were allowed in the book of Leviticus nga ig-offer pag pobre ka. Pag mayaman ka ngani, go han lamb. Pero kon, ala, waray-waray ka ngani, waray kwarta, taon, di ba? Turtle dove la an imo kaya. Sarapati la an pwede mo ma-offer an imo mga sala, go, ig-offer ito hiya. It's a revelation that Mary and Joseph were poor. Kasi an ira na-afford were turtle doves la. Di ba grabe an humility ni Jesus? Palakpakan ta anay hi Jesus, mga kabugtoan. Jesus chose a humble family. He never chose the palace. He never chose royalty dinhi ha kalibutan. He was born in a simple and humble family. Chests 8 to 13 are for voluntary contributions. Ikaw la kung pira an imo igahatag, ano an imo igahatag. It was voluntary. So, 13 tanan. Kagagrabe man hini nga ira mga kuan, hano, mga chest. An aton ngani usa la, but usa, okay na hiya. Di ba? Praise God, kasi usa la. Usa la. Ha iba, damo ito hira, iba-iba nga klase. What if dinhi ha simbahan may-ada kita chest para han mga couple? May-ada hira funding for an ira mga date-date. May-ada budget. Or para han honesty store, di ba? May ginahatag, hala, dinhi na honesty store. Or para gihapon, bisan ano la nga purpose dinhi ha simbahan, ano. Pero han una nga panahon, they were too many because there were too many people in that place. Nasiring ha Matthew chapter 6, verse 2, it was a rebuke han mga nagahatag, especially ha mga religious authorities. When you give to the needy, do not announce it with trumpets. Kasi may-ada iba nga nag-o-offer ngani, may-ada hira trumpet fanfare announcement. May paturutot anay hira para ma-catch an attention han mga nagahatag. Ngan para makita nira nga dako an ginahatag nira. Do not announce it with trumpets as the hypocrites do in the synagogues and on the streets, because they have received their reward in full. Gusto ba ito niyo nga an iyo reward aanhi la ha kalibutan? No. But if you do this, if you will announce everything that you do for the Lord, an imo reward is aanhi la ha kalibutan. Waray ka heavenly reward. That's why the Lord is pleased with a good thing you do for Him nga diri nababaro an iba. He said, "Whatever your right hand does, do not let your left hand know about it." So, gintitinago mo la hiya. Ay, makita na. Not literally, but ibig sabihin nito, you don't have to announce it, especially ha social media, or imo hiya ginsinamwak ha imo mga sangkayan nga may-ada ka pa-feeding program. Huy, may-ada ka pa-feeding program. Kitaa la, adi, yeah, may program la ako. Tig-urusa kamo. Ako nini, ako ini nagkuan, nag-sponsor. You don't have to announce it because waray ka talaga reward kan Lord. May-ada ka reward, pero ha mga tawo, they would praise you, tapos they would admire you, but God will despise what you do. Especially ha prayer. Especially also ha fasting. And even the kindness that you do to others. Jesus shows one characteristic of a man that we must never possess. May-ada usa nga characteristic han tawo nga dapat diri naton ma-possess, and that is the word hypocrisy. He was telling the religious leaders and authorities, "You were hypocrites." Hypocrisy is an ugly word. In Greek word, it means an actor. Ibig sabihin, an hypocrite is an actor. Iba an imo ginpapakita ha iba, ngan iba an ungod nga ikaw. That is hypocrisy. Your personal image, you are a Christian, but deep inside, you are not. That is hypocrisy. And a lot of people nowadays are going inside the churches, pero diri hi Lord, ngan diri an word an ira purpose. That awakened me when Pastor, aton Pastor Hano, I love attending his Bible studies. One of the topics I really loved about was an true worship nga gintututdo ni Pastor. That was the time I realized for my 15 years of existence, I was not really worshiping the Lord. Kasi may-ada two kinds han worship, the true worship and false worship. If you go inside the church, kung nag-go ka la, that is not true worship. But if you offered your life, you've studied His Word and lived that out, that is true worship. People nowadays also are going to church without experiencing the presence of the Lord. Kasi iba an ira mga binuhatan. Usa nga manifestation han hypocrisy is self-righteousness. When your righteousness is based on your efforts and works. Kun based hiya han imo ginbubuhat. Like, masiring ka, "Mas makakasulod ako ha langit kasi 10 years na ako nga Kristiyano. Ikaw, 1 year ka pa la. Diri ka pa close sa langit. Mas paborito ngani ako ni San Pedro." Alam niyo, paborito ka pa liwat niya. "Mas paborito ako ni San Pedro, nagkaka-text ngani kami. Mas nabulig ako ha mga tawo sanglit mas damo akon guardian angels." An imo, duwa la ito kay diri ka mabinuligon. Ngan tutulo baya akon ministry. Pag-inaway-away da kay tulo baya ini. Ikaw usa pa la. Those are examples of self-righteousness. When you consider your righteousness based on your works and efforts. And Jesus hated this. Kasi these teachers were teaching about loving others and loving God, but they hated sinners. They avoided them. They exploited them. What they were doing were against the will of God. Thank you, Ate Shang Shang. They prayed, but they do it in public. They knew God, but they didn't worship Him rightly. I pray, ini nga simbahan, diri la kita mga nag-share han Word of God, but we are doers of the Word. We don't just profess that we are Christians, but we live as Christians. What counts is what we do before the Lord. Our Lord has modeled a life without hypocrisy. An tawag ngani ha iya, Jesus, friend of sinners. When you call him that name, does that mean ba that Jesus tolerated drunkenness? He tolerated adultery? Gintolerate ba ini niya nga mga sala? No. He was the friend of sinners because he was hanging them out. Nakikipag-hang out hiya han gintuturing nga mga kasasala han mga religious authorities. He was laughing with them. He was talking with them. He was spending time with them. It's a model for us, mga kabugtoan. It's a model to each and every one of us that we should not avoid sinners. Makikig-hang out kita ha ira, but to share the word of God, to be the light to them, to lead them to the right path. We don't hang out with them to follow or obey their ways, but they need the word of God. More often, we like to spend time with lovable Christians, but we lack time in spending it time with our family, with the lost. Sanglit waray ha aton fire para han mga lost because we don't know how is it to be. Jesus was the friend of sinners. He sought out the lost and loved them. He loved them, even if he knew that they were the ones who would crucify him. Igla-love mo ba an usa nga tawo, bugto, kon maaram ka nga hiya an mapatay ha imo? Only true love could do that. Asya grabe niya gugma han mga makasasala like you and me. He loved the sinners, but he hated the sin. So dapat diri kita nasiring nga, hagi, diri na kita invite ha Bible study kay ex ko ito hiya. Awkward kasi. Iba na la nga tawo. Gintatawag ka ni Lord nga ikaw magwina iya. Nangawat ito hiya han akon pansit canton ha boarding house. I would never share the word of God ha iya. Bugto, love like Jesus. Like what I said, He loved even those who crucified Him. He forgave those who nailed His hands with those nails, with those long nails. We have to love them just as how He loved us. To love like Jesus is to know how He loved you, even those times nga diri ka angay higugmaon. Even those times nga waray naghihigugma ha imo. Ngan guti la inin maaram, mga kabugtoan. Only few know this truth. If you go inside the malls, mapakiana ka han mga tawo ngadto ha mall or department stores, mapakiana ka, sa tingin mo, pag mamatay ka ngani yana, mingangain ka? If you die today, where would you be? Pag-survey la, mga kabugtoan, others would say, siyempre, ha langit gad. Ano nira basis? They would say, kay maupay ako nga tawo. May-ada ako charity. Nabulig ako. Diri ako nagbubuyayaw. Mas better ako kaysa mga kriminal. Diri ako nangangawat. I'm only human. Nobody's perfect. And God loves us. Those were the reasons of those people. But nakita ko man object of their dependence were their good works. An ira ginhihinimo. Asya an ira basis. You call this self-righteousness. We are living in hypocrisy. you won't deny the fact nga asya ini reason kay ano hi Joyce Pring, hano, kay ano hi Joyce Pring, she was bashed by the netizens because of this video. Kitaon naton. Do you believe a non-believer can go to heaven? Ginabatian ini niyo nga news that Joyce Pring became trending because of his interview with Will. A short guideline niya. Do you believe a non-believer can go to heaven? A non-believer, as in someone who doesn't believe. Will ask Joyce kung may mga non-believers adto pa ha langit. What? You're asking me an honest question. I'm giving you honest answer. It was very frank answer. Diri. That was so brutal, nasiring hiya. Tapos damo na mga nag-comments, damo na nagmakaraot kan Joyce. Kasi hi Lord, He is a loving God kuno. He won't let the world suffer, but they don't know God. Diri nira kilala hi Lord. God is a God of justice. And God hates hypocrisy. It was the truth man, di ba? Ungod talaga to hiya that non-believers would go to hell. Asya, we keep on evangelizing. Because if we will all go to heaven, then evangelism is useless. Waray rason para aton mag-evangelize. Waray rason para mag-invite. Waray rason, bugto, para magsimba. Kasi tanan man kita mayangadto ha langit. We don't live in self-righteousness. We don't live in "I can save myself." Ako an mas maupay, ako an mas baltok, ako an mas tama, ako an mas maaram. This is where the pride goes in. And according to the book of Proverbs 16:18, too much pride will destroy us. Diri la ini para ha mga non-believers, but even to us Christians now who don't depend in the Word of God and who don't depend in the presence of the Lord. Waray na kita panginabuhi nga naayon han will han Ginoo. Trying to do better isn't a solution. Diri solution, bugto, an pagigin maupay nga tawo. Only Jesus is the key. Amen. May-ada na ba kamo relationship kan Jesus? Amen. Kada tagsa aton, we need to have that. Because when the time comes that He would return here on earth, diri hiya mabalik para mga tawo nga waray tumuod nga mga lagad ha iya. Asya, ha tanan nga mga nag-offer hito nga mga kaorason, Jesus was caught by the poor widow's example. But a poor widow came and put in two very small copper coins worth only a few cents. Among those tithers and offerers, it was the poor widow's offering that touched the heart of Jesus. Let's have this example. To better visualize what happened. Pwede mapadako an volume? Kun okay la iyo. Beke naman. That was the poor widow. She was surrounded by people who came from different parts. Those were the collection boxes. Of a truth. It was a humble offering, mga kabugtoan. Jesus was sitting there in the temple, seeing two things. Nakakita hi Lord han klase han mga nag-o-offer. First, he sees a lot of rich people. Then he sees a poor widow. When you are a widow in Jewish tradition, it was a difficult time in your life. Kairo han mga babaye han una nga panahon. Kasi pag mamatay ngani iyo asawa, ikaw an kairo. Kadadamo it pwede mangyari ha imo. Especially being weakened in meeting your financial needs, a common circumstance in ancient patriarchal world in the Bible. Orphans inherited pag namatay ngani imo parents, lugod, pag orphan ka la, you're going to inherit your father's estate, an tuna, the property. But if you are a widow, you won't be able to inherit your husband's estate. Imagine, an property mo asawa, diri ka makaka-inherit. Another, they believed that to marry a widow is dangerous because the spirit kuno of her first husband would harm the present husband. Natuod hira nga an espiritu kuno han iya first nga husband, magpipinaabat ha imo. So, waray ato nagde-dare nga mag-remarry han widow. It was also said that widows are equivalent to orphans. Equivalent hiya han mga orphans la, waray kag-anak, di ba? Homeless, parentless. But God has a compassion with them kasi may mga verses nga an church kuno may-ada talaga responsibility to take good care of the widows. However, the religious authorities, they didn't do that. The poor widow had no source of income after her husband's death. Pirmi la ito hira nag-uusahan. They were sad women. Mga sad girls ini. Mga sad boys. Mga sad ini nga mga widows. Kitaa na gad la an nangyari ha iya. Sense na la an may-ada hiya. Ansya na la ito an may-ada hiya bugto. Di ba? Diri pa ngani ito piso. Mga sense la ito hira. Ansya maluluoy ka ha mga widows because they didn't have any source of financial needs. 100 na la ngani it kwarta, malipong na ha ulo. Di ba? Diri ka na nakakaistorya kay tibuto ka na, nagpaparaso na. Namumula ka na. Pag an imo sweldo, hala kay, nagkinsena pa man la adto hiya. Ano na? Waray na, ningain hiya. Wala, nag-bad mood ka na. Pero hiya, mga kabugtoan, 2 cents na la an may-ada hiya. But look at it. She offered what she all had. Ha Mark 12:42, nasiring didi ha NASB version, Jesus began observing how the people were putting money. Bugto, nakita an Ginoo. Nakit-an niya nga matunog an offering han iba. But also Jesus observed. He observed nga waray magtunog an offering han widow. There was no trumpet, waray announcer, ngan madali la an iya paghulog. It was so swift. It was so fast. What lesson could we get out of this? Kabugtoan, Jesus notices. Nakita an Ginoo ngan maaram hiya. Maaram hiya, bugto, kon ginkakapoy ka na. Maaram hiya kon ginggugul-an ka. Jesus knows nga an sulod na la han imo pitaka is 10. Parasahe na la ito pauli. Maaram an Ginoo nga usa na la ka takos han bugas an may-ada ka. Maaram hiya nga nagtinangis ka kagab-i. Maaram hiya nga bothered ka, waray ka mingaturog maupay yana nga week. He knows everything. Nasiring pa ngani ha Psalm 121, "He guards you from every evil. He guards your very life. He guards you when you leave and when you return. He guards you now and He guards you always. Look at His eyes. His eyes are so attentive to you." Maaram hiya nga nakita hiya. Kumita hiya nga duwa na la ka cent an mayda an poor widow. But why did the poor widow give it all? Pwede man nga an iya ighatag, mga kabugtoan, is usa la. Usa nga cent la. Iki-keep ko na la adi hiya, kay mapalit pa ako pagkaon para hini nga adlaw. Pwede gihapon, masiring hiya nga, "Ayaw na la, kay diri man ngani ini ma-matter, kay cents la ini hiya. An mga kasarabay ko, kagdadagmo an ira pinanhatag, 100 shekels, 1,000 shekels, mga silver, mga gold. Diri na la ako mag-o-offer." May-ada ba ito time, bugto, nga nasiring ka, "Agi, mas maupay man an ira nabubuhat, diri na la ako magbubuhat hini para kan Lord"? Had you compared your life as an offering compared ha iba nga tawo? Nga nasiring ka, "Mas blessed man hira. Mas baltok man hira. Mas makasi-kasi man hira." You see, this poor widow didn't have that time to think over kon pira an iya ginhatag. Basta an maaram la hiya, an maaram hiya, ginhatag niya tanan. Ginhatag niya tanan para ha Ginoo. Asya ini it mite. Kasi ha New King James Version, an gingamit didto na word is mite, M-I-T-E. Sugad ini kadako it, asya ini it itsura hit coins, copper coins or mites. So, may-ada an babayi, duduwa la an iya. Duduwa la hiya nga mga bronze or copper coins. In Greek, it's called lepta. Lepta, it's the smallest and the least valuable coin that circulated between 100 BC and 60 AD. Smallest and least valuable coins an ginhatag han poor widow. Nakaarangod ini hiya kon kita pa. Kasi cents la ini hiya, bisan nga mga aragmot eskwelahan, di ba? Ito na, di na la ak maamot kay diyes la adi. An aragmot pangarigo, 50 pesos. 200, librehan na gad la ako niyo. Makaarangod umamot, di ba? Bisan diyes la ito hiya. How much more if they knew, if people knew that this poor widow had only offered two smallest and least valuable coins in the Roman world? It was a shame before others. People would laugh at her. Magtitinawa hira ura-ura. But pain was a constant feeling of this poor widow. Kumbaga, kuan na hiya, resistant na hiya han pain ha life. Waray na hiya time, bugto, magtinangis kasi all her life, she just cried and cried and cried. Na-feel ba nimo ini nga poor widow? Nga pirmi man kasakitan it imo na-experience. May time na ba imo life nga gintrabaho mo na la hiya kay waray ka na time magtinangis? Agi, 5 minutes man la ini nga pagtinangis. Ay, ga-answer ko na la ini ha module. Ba, gin-keep mo na la hiya. Sulod la anay ikaw, sulod la anay ikaw. Waray ako time yana tumangis. Or have you considered your life as a life of pain and suffering? Sugad ba iton imo inabat? Para akon, mga kabugtoan, an hope hini nga babayi was when Jesus saw her, han nakit-an hiya ni Jesus, han na-notice hiya ni Jesus, nga duduwa na la nga coins an may-ada hiya. Asya, kun ano an may-ada, kabugto, bisan guti na la ito hiya, ighatag ha Ginoo. Siring ngani ha Zechariah 4:10, "Do not despise your small beginnings." Ayaw ig-despise kon gaano ka-messy an imo life han nakilala mo hi Lord. Ngan yana nga nakikilala mo yana hi Lord, pero messy imo life, waray direksyon, hopeless ka. Don't despise your small beginnings. Kasi, the Lord rejoices to see the work begin in your life. Amen. Kasi gusto ng Lord nga mag-thrive ka. Gusto niya i-bless ka. Gusto niya nga i-pour out niya an iya favor ha imo kinabuhi. Asya, kun guti na la ito nga faith nga may-ada ka, guti na la nga hope may-ada ka, guti na la ito hiya, pipitkon ka na la, mag-give up ka na. Kasi as in, usa na la ito hiya ka inch nga hope nga may-ada ka, ighatag ha Ginoo, bugto. Do not despise it because you don't know what kind of work God will begin in your life. Nga may-ada ngay-an hi Lord pagbubuhaton. Because sometimes we Christians are putting a lot on our backs. We put a lot of burdens ha aton mga luyo. Kadadakon aton standard, aton mga kalugaringon. We want greater tasks. We want greater standards. So, masiring kita, "Karawaton ko na la ini nga ira mga sugo kay kaya pa." We keep on, you know, saying yes. Han mga butang nga maaram, gugul-an man la kita, di ba? May mga times na sugad kita hito, mas maupay ada magkamay-ada aqua flask ha school kay an siya ini yana an trend, di ba? Mga aesthetic an mga bado. Yana uso na it mga aqua flask. Pagkikita ko, ma'am, pagkikita ko it mga high school, may-ada na, kamamahal it aqua flask, di ba? 700 to 1,000 pesos ito hiya. An imo tumbler, tigpira ito hiya? Ginkawat mo la ngani ada ito, ano? Or ginregalo la ito hiya. O, during an Christmas party, an exchange gift. O, hin-o dinhi an dapat an bado nimo brown, tapos an imo pants kailangan ba cream hiya. Kailangan aesthetic ka pag nasa sulod eskwelahan. Di ba siya trend yana? Dapat strong ka, dapat strong ka pagkita han mga tawo. We put a lot of pressure, we put a lot of greater standards sa aton mga kalugaringon. Niyangalimot kita nga hi Jesus, Jesus lived in small things. An kamun-ulonan ni Jesus was just a stone, a piece of stone. Maupay ngani ikaw kay nakaturog ka hin comfortable nga mga ulonan. Duwa pa ito hira, di ba? Or tulo pa ito hira. And Jesus even, he preached in a small place. Nga pwede man mag-preach hiya in a large crowd. But Jesus had chosen to preach in the synagogue, a small place. Jesus loved spending time with little children. Di ba nasiring an mga disciples? Paiwasa ito nga mga kabataan. Dali kay nakaka-distract hira kan Jesus. But Jesus said, "No, because the kingdom of God belongs to these little children." Napansin ko, when it comes to giving, mas grabe it giving hit mga babayi ha Bible. Ambot kon napapansin ito niyo ha New Testament, mga babayi grabe maghatag kan Lord. O, yes ko, nasiring hi Ate Celine. Imagine, hi Mary of Bethany, he offered a perfume to Jesus, which was equivalent of one year's salary. Kaya mo ba ito ihatag kan Jesus in just a moment? One year nga salary, ito pira it imo salary in one year? Mga pira ito, 200,000 plus. Willing ka ba ito, bugto, buongon nga imo alabaster jar and give it to Jesus? Sugad ito it nahatag hit mga babayi. Palakpakan naton mga kababayin-an, ano? Diri la ito, but damo pa ha, an mga example ha Bible. Mary ang Magdalene, nagdara spices ha dead body ni Jesus. An mga lalaki, di ba? Ano, boys, kumusta tayo? Kita la an mga passages ha an mga kalalakin-an. Di ba? For example, ini mga disciples, magsiring nga, tagi hira mga, nasiring hi Jesus, tagi hira mga pagkaon. Nasiring, ano man mga disciples, "Lord, paulian na la ito hira." Grabe na la mga kalalakin. "Paulian na la ito hira, Lord. Hira na la bahala it ira mga pagkaon." Grabe. Amen. Boys, rise up kita. Come on. Praise God. Balitaw, that's just a kidding moments. Kidding moments. Tapos, sunod is, Jesus stopped on his way to heal, to kill a woman who was bleeding for 12 years. Di ba, waray na ito time hi Lord kasi busy hiya. But he had a time to heal this woman. Sunod, iga-judge liwat kita ni Jesus based on the small acts that we do for our brothers and sisters. Imagine, na-matter kan Lord nga naghahatag ka tubig. Hala, salamat, Ate Grace. May reward ka kan Lord, no? Nasiring idi hi Jesus, "If anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones, who is my disciple, truly I tell you, that person will certainly not lose the reward." Bisan cup of water la ito hiya. Dad-on mo an iya bag, di ba? Ito nga imo sangkay. Sangkay, ano? Sangkay. Sangkay la iton han Ate Grace. Or palitan mo hiya chichirya, ha, di ba? Dul-an mo hiya kape. Nano-notice na ito ni Lord, bugto. Labi na kon diri mo gud hiya kilala, kon a stranger. A conversation behind the kitchen at FCCA. May nakit-an kami, nangitinangis diha kusina han simbahan. Gindaop mo hiya. Nano-notice ito ni Lord, bugto. Another is, may mga pa-welcome card ka. Pag may-ada ka bag-o nga mga cell member, hatagan mo hira. Bugto, napapansin ito han Ginoo. Mga phone text, encouragement na ginahatag ha imo han imo cell leader. Amen. Praise God. Pati helping someone with their assignment. Pag-ayad han light switch han balay han imo bugto. Those things, bugto, matter to the Lord. Kasi during the wedding of Cana, na-matter nga kailangan puno an pot han water. Kasi kon half la ito nga pot of water, diri magkakamay-ada 180 gallons of the best wine for the wedding party. Next is the boy who offered his lunch. What if ini nga boy an ginhatag la tinapay? Di ba? Waray maghatag han iya han fish. So one boy's small sacrifice had fed thousands of stomachs. And lastly, a small tomb was offered by Joseph of Arimathea. Grabe niya paniguro nga ma-retrieve niya an lawas ni Jesus. Ngan ha iya lubnganan hiya igbubutang. Because of what he did, it was just a small act. He fulfilled the prophecy in Isaiah 53, verse 9. Nga nasiring, "He was assigned a grave with the wicked, and with the rich in his death. Though he had done no violence, nor was any deceit in his mouth." Joseph of Arimathea fulfilled the prophecy of Jesus. Kadadako niya nga butang nga naghatag ito hiya. Abraham, han susunugon na an Sodom and Gomorrah, he bargained with the Lord. May bargaining nga nangyari, mga kabugtoan, because he prayed for the land of Sodom and Gomorrah. Nasiring hi Abraham, "What if 50 an akon makit-an nga righteous in the land of Sodom and Gomorrah?" Nasiring hi Lord, "Sige, diri ko ito hiya susunugon." Tas nagtikaubos, nagtikaubos. Hasta nagin 10 na la. "What if 10 na la?" "Sige kuno," nasiring an Ginoo. You see, God considers your small acts. Ayaw kahulop kon may-ada ka yana ginchichiniran nga bugto nimo, don't give up. Ayaw pa-give up, bugto, han imo sangkay nga pirmi nagpipinasaway imo or cell member, then you have to understand, extend your patience. Di ba, grabe na it imo patience, kumbaga, halastiko pa. Tikautod na hiya. Kay grabe na an imo patience ngan pag-understand ha imo sangkay or cell members. Ayaw kaguol pagkapot han silhig or trapo. Ayaw ka-disappoint kon an imo monthly salary is 5,000 la. Ngan okay la ito kon an imo sapatos duwa la. Pero saliwan hira. MTTH, ano sa, di ba? Kairo man naton. Sugad na la it at mga sapatik, duwa na la hira. Less is more, bugto. And few is much in the eyes of God. You're doing great, bugto. You're doing great in your life. Even if you don't have what others have, at least kontento ka nga may Ginoo ka. At least kontento ka nga happy ka nga nagadayaw ka kan Lord. Nag-share ka han iya words. And you won't ask for anything. You don't need to have a long title. Ay, di ba kasi may-ada na MA, may-ada PhD, may-ada, ano pa ito, the KFC. Kalalaban an ira mga ngaran. Tas danay, siyempre, Mape-pressure ka kasi an imo, waray naman la bisan comma han imo ngaran. Okay la ito, bugto. As long as kontento ka kan Lord. Amen. Hin-o dinhi an mga kontento kan Lord? Hin-o dinhi an happy kay may-ada ka Ginoo? Hin-o an blessed dinhi kay nagadayaw ka? Amen. Mga kabugtoan. This is a cliche. Cliche na ini masyado. Very common. But you don't know what this means a lot to your seatmate. So, pakisiring man niya, "Proud ako sa'yo." Let somebody know nga he or she is doing good, di ba? He or she is doing great. Maupay kay ito. Kumusta an feeling nga may naghisiring ha imo nga proud ako ha imo? Yana nga adlaw, yana nga week, ano, naging productive ka. Tapos, everything that you did this week were actually good. So this is an affirmative statement, and keep saying this to people nga ginuguan na, di ba? Nga 16 hours an duty. Nga an mga klase, tig-12 hours na, kawagas an mga klase, ano? Bug-os nga adlaw nagkiklinase ka. Keep telling them that they are doing great. Diri la mga good thing nga butang nga mag-upay an aton nga mabuhat an dapat naton hunahunaon. Because there are also small sins that we do that becomes great. If you remember the story of Joab and David in 1 Kings chapter 11, Joab and David were in Edom, and they slain their enemies in the land of Edom. But habang hi Joab was burying the dead, a little child fled Edom and went to Egypt. May-ada usa nga bata nga tikang ha Edom. As di ba ko maaram nga ini nga bata, pagdako niya hiya nagin dako nga kaaway ni Solomon. So, an nagin sala ni Joab ngan David, ha next generation hiya nag-arise. So, may effect hiya, bugto. May-ada kita, may-ada hiya effects han aton mga sala, labi na kon diri naton napapansin. Imagine, one haircut would mean a lesser strength to King Solomon. O, King Solomon, hi Samson. Nag-iba yun, nag-shift siya. Kada mas mga ngaran, nakita ka nun. Di ba? Mag-haircut ka ngani kan Samson, maibanan an iya strength. A lustful glance to Bathsheba, gin-preach ni Ate Celine. Usa la ito nga glance. Di ba? David was able to kill her husband. Buong, pusdakan mo la an bato, di ka na sa promised land. And just one bite of the fruit, Adam and Eve were casted out in the Garden of Eden, from the Garden of Eden. Danay masiring kita, "Lord, guti man la ini hiya." Di kita maaram asya nagtikadako, and it becomes the reason why we would stop serving the Lord. Di ba kamo maaram nga usa nga reason kay ano yung mga forest fires is because of this one? Usa nga cigarette could lead to forest fires. O, grabe niya impact. Guti la ito iya, ha. Hin-o dinhi mga nagsisigarilyo? Or naka-experience magsigarilyo? Inga kay niya yung mga gamit na mga sigarilyo. Ayun din. Yun din paborito nga brand, Mighty. Or Champion. Wala. Mapalit la ako Champion. Pero an kuan, an kape. O, di ba? Ano, Champion ka mo panlaba. Di ba? At least Champion. Amen. Grabe. So, the scripture warns us, hini nga aton mga small sins. So, guti la ito nga kaubahon na, hasta nga grabe na an iyo war. Naglalainay na kamo Facebook. Nag-block-block na kamo. Nag-rant-rant na kamo. Tas pinantag may mga picture ka pod nga gina-upload ha Facebook. Ayaw na ini niyo sangkay hini kuan. Grabe na an iyo away. Nagsimula hiya nga waray ka na la pray-pray. Waray ka na maka-attend cell group. Tas waray ka na talaga. And then, nagtikang la hiya mga hi, hello. Ngayon dinhi, nag-start na kamo hi, hello. Hasta nag-hello, goodbye ka na kan Lord. Naligwak ka na. And then, kagagrabe hini nga proverb, nasiring man hini, "A little sleep." O, di ba? "A little folding of the hands to rest." Ito, unat-unat, tamang unat-unat la anay. Tapos, "Poverty will come on you." Ka-intense man ini nga Proverbs. O, trabaho kita, di ba? Galaw-galaw tayo, mga kabugtoan. Let's earn for the Lord. Amen? Serve, serve kita. Mas maupay kon may-ada ka cell group. Mas maupay may-ada ka ministry. Diri ito nga nagtitinukdaw ka la hin papapaso mo la an imo lingkuran. We are not saved to sit, but we are saved to serve. Asya iton reason kay ano gin-save kita ni Lord. Ngan may mga foxes, little foxes that ruin your vineyards. Ibig sabihin hini, may mga foxes sa imo kinabuhi that prevents you from growing spiritually, from allowing you to be successful in your Christian living. Ano ito nga mga foxes, bugto, nga nagruruin han imo vineyards? Mga barkada ba hiya, bugto? Mga habits naton? Aton perspective in life? Aton behavior? Dapat maaram kita hito kon ano an mga nakakaruba ha aton kinabuhi. Because there is no growth, no hope, and no light if we remain in darkness. Kon han una nasiring kita, dapat dako akon ma-accomplish sa akon life. But yana, matikang ako ha guti, kasi an guti an na-matter kan Lord. Ma-start ako ha new beginnings, kasi didi ako ini mag-grow. Okay la ito, bugto. If you have not reached so far, at least you keep on moving. Ha aton last verses, Jesus called his disciples and he said, "Truly I tell you, this poor widow has put more into the treasury than all the others. They all give out of their wealth, but she out of her poverty put in everything, but all she had to live on. It was the least, pero in the eyes of God, it was the best. And what is the lesson to be get out of this? Una nga tanan is, God delights in a costly sacrifice. studied the Word of God, the Bible, the language of the tribes ha Ecuador for 5 years. And then when it was the right time, he felt God's calling to preach the gospel ha mga tribes ha Amazon. And nakit-an niya nga need an Word of God ha land of Ecuador, didto talaga. Tas may-ada usa nga tribe nga ginkadtuan niya. So, asya ini an mga Aucas. An mga Aucas, so, asya ini hira, kasi mga tribe hira, mga unreached hira. An ira ginbubuhat, lima kasi ini hira nga mga Christian missionaries, five ini hira. They studied their language. And then, sumakay hira nira private nga plane. An ira ginbubuhat, an katinikangan, naghuhulog hira han regalo, gintataktakan nira regalo an ini nga tribe nga mga Aucas. Tas napansin nira nga responsive hira kasi may-ada liwat hira ginpapakuha nga mga gifts from the tribe. So, an mga tribe nga naghatag regalo kay Jim Elliot. Napansin niya na okay na an ira relationship. So, they set camp, nag-build hira han camp dida ha mga Aucas. But there was a group of people hini nga tribe nga very violent. They were violent to the outsiders. For 4 days, okay. Okay na, again, okay hira, they shared the gospel. Tas may-ada bag-o nga mga arrival. Jim was so excited to meet this new arrival. Tikang ha tribe han Aucas. But you know, he knew that it was not a friendly encounter. Ini nga mga bag-o nga mga arrive nga mga Aucas, they speared these five missionaries. Ginpatay nira ini nga lima nga missionaries. And the news came all over the world about hini, ini nga lilima nga missionaries. So, grabe hiya nga offering han ira life para kan Lord. But the story doesn't end there. I'm going to show you a video of what's more surprising. So, asya ini, mga kabugtoan, usa nga picture nira. Arrivals, but he and his team members were immediately attacked. And these five brave missionaries That's Jim. were killed that day. We know from Jim's journal that even though the missionaries carried weapons for their own protection, each man had mga weapons who did not in case man la lumaban an mga tribes. But nasiring hi Jim, we will not touch them, especially kung diri pa nira kilala hi Jesus. So, waray hira who's wholeheartedly devoted to listening and obeying God, then came answered God's call her wife, an wife ni Jim. And then less than 2 years later, Elizabeth and her 3-year-old daughter moved to live in a remote Auca village. And they demonstrated love and forgiveness. And many Aucas became followers of Jesus as a result of this. So no longer are they a people known for violence, but are now known by their traditional name, the Huaorani. So, grabe. An wife ni Jim, mga kabugtoan, she forgave them. And she even visited this tribe herself. Ngan upod niya an iya mga anak. She felt God's calling nga bumalik hito nga lugar. Grabe niya forgiveness. Ngan maaram kamo, usa ini han mga taga-tribe. She knew Jesus. Some of those people na involved the killing, they were converted. Grabe, hano? Kaya ba naton ini buhaton? Usa nga nakasurat han journal ni Jim Elliot. Nasiring man ni Jim ha iya journal, "He is no fool who gives what he cannot keep, gain what he cannot lose." Mga kabugtoan, you cannot keep your life from you. You have to give it. You have to give your life to be God's instrument to share His words to your family, ngan ha iba nga mga tawo. You cannot keep it. Because Jesus said, "For those who will keep their lives, you will lose it. But for those who will give it, they will find it." What is that thing that you cannot lose? It's your eternal life. A life forever with the Lord. So, bugto, kon yana nga aga, ready ka ighatag imo kinabuhi utro ha Ginoo. Tigamni an ginbuhat ni Jim, pati niya asawa. For them, their lives are like lambs for slaughter. They were ready to die for Jesus. Are you? Are you? Let's all stand.